Er cof am Thomas Maldwyn Pryce, 1949 i 1977, bachgen o Ddyffryn Clwyd, daeth Tom Pryce yn un o'r sêr cysurau rasio 70au'r ugeinfed ganrif. Tawel a diymhongar ei gymeriad, yr oedd gyda mwyaf disglair o blith gyrwyr Grand Prix, ac yntau yn fin derbyn pob gwobr ac anrhydedd gyrfa nodedig. Rhedodd swyddog ar draws y trac yn ystod ras F1 De Affrig yn Kyalami, a bu farw'r ddau ohonynt. Dyn o dras gwerin gwlad, ef o hyd yw tywysog gyrwyr rasio Cymru.